이마로나 야이파레 머니프리로나 야이파레 머니프리로나 야이파레 머니프리로나 상기 오피셜 랭귀지는 삐거다 보네 머니프리로나 상기 오피셜 랭귀지는 삐거다 보네 머니프리로나 상기 오피셜 랭귀지 오행거다 보네 바로 본부기 타박 러브데 머니프리 미디엄 구동자 삐거다 보네 상기 타박 러브데 머니프리 미디엄 구동자 삐거다 보네 이마로나 야이파레 이마로나 야이파레 머니프리로나 야이파레 셀리버리리시 마시 강호드나 거기 하기바 ahalaman na thamiram ba ima ipaipu kya dagi tamlang lakpa manipuri language akon manipuri medium tamung lakpa lo na singa si khangau na asam sanga sarkar na ekhoi mayok da barak valley da bengali brahmputra valley da assamese sung boroland da boro language natana assam da karigumba tamiba atopa language tamba singi khudong chap pirero hebasi ekhoi ta sengna masing lekpa jati ekhoi laibak thibani aduna hariba thoram chigi da mukta sarkar gi mayok da pen na dranga si ekhoi thoraktuna leibak miyam gi apunba angang nupi angang lemera paibini chimut raktuna ngasi sarkar gi mayok da pen da laujari aduna ekhoi matam chubda hariba dimana si ekhoi manipuri lonbo asam official language soina pedri phawa ekhoi khongjang si changching yani ekhoi thawai phawa thadokpa nganguni hebase ngasi saliba khongcha da sina miyam da sarkar da pejari maramatuna ngasi miyam lengmi ba khudima ekhoi manipuri lonbo official language phangri phawa asam manipuri lonbo asam official language oidri phawa khoi khongjang changchin meni aisi ngasi wasik minari manipuri lonno manipuri lonno manipuri na piga da bune manipuri lonbo asam official language ohenga manipuri lonbo asam official language ohenga da bune samne thabak lobu changda manipuri medium manot pumbage thabak lobu da manipuri medium khudong chaw piga da bune manipuri lonno